Kan caan a tlin cang caah Pathian thangṭhatnak hram kan thawk cang lai. Baibal Cathiang Salm 73 dal 20 dal nganak. Vancung ah khin nangmah hlei in ahodah ka ngeih? Nangmah kaan ngeih cang caah vawlei ah hin zeidah ka herhmi a um? Ka pum le ka ruahchannak cu zorchuk hmanhsehlaw Pathian kha ka thazaang a si. Amah lawnglawng kha ka herhmi cu a si ko. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei zeizong vialte a ser i a uk peng tu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian nung zarkar kar chung zong nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai. Tuzing caan zong na tlang thiang hi bantukin na fale a chuak khomi vialte nangmah dawtnak a si. Na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zong hika hmun i a rak kho lomi online in anmah le inn cio ah nangmah min thangṭhatnak caan a hmangmi zong anmah le umnak kip cio cungah nang nih umpi hna lamhruai hram ko hna. Bawipa Pathian nihin hi kum 2000 le kum 25 a hmasa bik zarhte a si. Bawipa ni le khua kum le caan nangmah nih na ser i kum hlun chungah Bawipa nangmah duh lo in kan nunmi vialte le zawtfahnak kan ngeihmi lungretheihnak kan ngeihmi vialte kum hlun nih liampi dih ko cang sehlaw atu kum thar ah hin cun lungthin thar ruahnak thar thazaang thar he nangmah lei ah kar a hlangmi na fale kan si khawh cio nakhnga ding caah na sinah bawmh hman in thla kan cam. Nangmah min thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Hika hin kan fale mino hna nih praise and worship saknak in siseh, thlacamnak in siseh, Bawipa na hla thiang saknak le na thawngṭha chimnak in caan dot kan hnu dot khat kan hman laimi cung zongah nang nih kan umpi in lam kan hruai hram ko. A hleikhun in pulpit cungah caan a hmangmi kan fale kan hmuh tik hna ah Bawipa nangmah min thangṭhat lo in kan um kho lo. Nu le pa hna caah cun hi kan fale kan hmuh tik hna hin nangmah lianngan sunparnak a langhtertu fale tete an si. Hmailei zong pumpak an nunnak zong hi nangmah nih lamhruai hna fimnak an cawnnak cung zongah khua awng pemter hna law pumsa ngandamnak zong pe hna thlarau thazaang ṭhawnnak zong a hlei in an hmuh i ram le miphun ca nangmah le kar kan hlanpitu an si khawh nakhnga ding ca zongah nang nih thluachuah kan pekpiak hram ko hna. Kan program pakhat hnu pakhat te kan thawk cang lai. Nangmah nih na Thiang Thlarau ṭhawnnak he kan thuamh law cuticun na sin i ummi hnangamnak daihnak lawmhnak he Bawipa hmailei kan nunnak kar a hlang khomi na fale kan si khawh cio nak hnga ding ca zongah pumpak kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ah a thar in pekchanh bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawngte bochan in na sinah toidor dan thla kan cam kan Pathian. Bawipa nih a kan dawt, a kan zaangfah i zarhkhat chung kan tlawn kan lennak a kan umpi i atu zong a bia inn thiang ah a kan phakter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak in kan rak dir hna lai i a ka chuahtu Bawipa tiin Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Harsatnak, sifahnak, ralhrang lak le na ngam lonak ram chungin ahodah a kan chuah? Ruahchannak um lo, lungrethei, bawmhnak hal in kan aunak aw a theih caah. Rili sen a ceu lamnak in kan tan, ram ṭha bik lei ah a kan hruai. Bawipa thim miphun siangpahrang phun. A kan chuahtu Bawipa cu thangṭhat u. Kan lunglawmhnak langhternak ca lam le hlawi buin thangṭhat u. Kan sinin hun thleng piak kan si, kan phu kan dawh Jesuh thawngin. Harsatnak, sifahnak, ralhrang lak le na ngam lonak ram chungin ahodah a kan chuah? Ruahchannak um lo, lungrethei, bawmhnak hal in kan aunak aw a theih caah. Rili sen a cheu lawmhnak in kan kan, ram ṭha bik lei ah a kan chuah. Bawipa cu miphun siangpahrang phun, a kan chuahtu Bawipa cu thangṭhat u. Kan lunglawmhnak langhternak ca lam le hlawi buin thangṭhat u. Kan sinin hmun piak kan si, kan phu kan daw Jesuh thawngin. Kan lunglawmhnak langhternak ca lam le hlawi buin thangṭhat u. Kan sinin hmun piak kan si, kan phu kan daw Jesuh thawngin. Rili sen a cheu lawmhnak in kan tel, ram ṭha bik lei ah a kan chuah. Bawipa cu miphun siangpahrang phun, a kan chuahtu Bawipa cu thangṭhat u. Kan lunglawmhnak langhternak ca lam le hlawi buin thangṭhat u. Kan sining hlun thleng piak kan si, kan phu kan daw Jesuh thawngin. Kan lunglawmhnak langhternak ca lam le hlawi buin thangṭhat u. Kan sining hlun thleng piak kan si, kan phu kan daw Jesuh thawngin. A pahnihnak ah ṭhen kho lo duhdawtnak. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu. Ei awk din awk ni puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu. Lamhruaitu le huhphentu, teinak thazaang petu, amah kaltak ding in na cheu nih rak ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu kan zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ka ruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le huhphentu, teinak. Bawipa tlerhna man si. Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ka khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak sinah seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo, ruahhar duhdawtnak. A nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak sinah seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. La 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 la. La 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 la. Alleluia. lai lo. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulhnak ka lung a si. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko seh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. A hmasabik ah nunnak damnak a kan petu sertu kan Pathian thangṭhat zungzal si ko seh. Nihin ni khuachia lak le khuakik lak a si ko nain minung tampi biakinn nan phanh khawh caah lunglawm tein Pathian thangṭhatnak hmun an nan phanh caah Pathian nih lam in hruai hna seh law nihin kan thangṭhatnak zong hi sunglawi tein amah lungton ningin kan thangṭhat khawh nakhnga ding caah Pathian lila nih kan hmang ko seh. Lunglawm tein kan in don hna. Pathian nih kan dihlak cungah mithmai ṭha tlanter hram ko seh. I nihin ah hin khualtlung mileng tete zong kan ngei hna i cu he cun thawngthanhnak in kan van peh ta lai. Nihin ah hin kan GS zong hi a voikhatnak kum thar a kan pupi si caah amah lawng ma a pum si lo ah an nu he dik amah lawng ka van hmuh nain zaangfah tein David nu le pa nan umnak tein van kan dirpi u law lunglawm tein Happy New Year's tiah Khrihfabu nih kan kut kan tlaihnak ah kut zapei kan in bek piak hna lai. Eh kan i lawm. Eh nan rianṭuannak ah kan miphun huap in nan rianṭuannak ah Pathian nih in hmang chinchin hna seh law lam in hruai hna seh tiah vun chim ta kan duh. Cun hika hin CBC USA i kan mission director a simi zong kum thar a si caah lunglawm tein kan in don. Pathian nih lam in hruai chinchin seh tiah na umnak hmun tein van kan dirpiak ve law ka zapei bek nakin lampi ve hna usih. Kan miphun caah mission lei in siseh a phunphun in rianṭuanmi nan si caah nan cungah kan i lawm. Pathian nih daihnak lam in hruai cio hna seh. Cun kan Khrihfabu chungin kum khat chung mino chungin mission rianṭuan ah a kal i atu ah hin mithmai pan tein dawh tein kan hmuh ṭhan i a cungah kan i lawm. Ryan Mang zong Turkey ram ah kum khat chung mission rian a ṭuan i cuti te cun Pathian lamhruainak thawngin kum thar chungah kan sinah a phan ṭhan. Zaangfah tein Ryan Mang kha na umnak hmun tein van kan dirpiak law Khrihfabu nih lunglawm tein ka vei ah kut zapei beknak he ka te khin a si khi. I Pathian nih lam in hruai seh. Bantuk hin mino tampi nangmah bantuk in missionary a kal kho ding ah Pathian nih Khrihfabu chungin kan pe hram seh ti hi kan thlacamnak cio a si. Cun Kawlram lei in nihin ah hin I-20 student visa in kan sinah a rak phan tharmi a um i cucu donnak kan van tuah ta lai. Mary Remchin Tial a si umnak hmun ten van kan dir piak law na pumh khawh si ahcun. Oh, khi hnu te ah khin a si. Pathian nih lam in hruai ko seh, na tinhmi a tluang tein in kal vei ah thluachuah in pe seh ti thla kan in campi. Cun Malaysia lei in Pu Tuan Cung le a chungkhar an kan phan i dam tein kan sin an phanh caah kan i lawm. Annih hi Pi Dawt Pam Tin Sang Ling nu i a ṭa le an si. Cucaah nan umnak hmun tein van dir u law Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna tinak khuazapei kan in pekpiak hna lai. Pu Tuan Cung le family. E ka khin si hnu hnu te an si. Adam tein nan kan phanh i kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Cun anmah he a rak phan tharmi Master Tluang Hrem a si. Anih zong hi chungkhat ṭhiamṭhiam an si. Zaangfah tein umnak hmun te man kan dirpiak ve law Tluang Hrem. Malaysia na phan thar ṭhiamṭhiam mi e sikak te kan si. I Pathian nih dam tein kan i tonter khawh caah kan i lawm. Cun cu vial cun nihin ni mileng kan theih khawhmi an si i kan in theih lomi hna nan um sual si si ahcun le zaangfah tein kan ruat thiam law ti kha kan i nawl hna. I vawlei a si bantukin ngaihchiatnak Khrihfabu chungin kan tong hi. Cucu Pi Sui Ian Mawi i a ṭa Pu San Hre Mawi siseh Angteng khua ah damlonak in a kan liamtak. Cun Pu David Biakam hringtu a nu Pi Ṭuan Caan siseh Mizoram Lawngtlai ah damlonak in a kan liamtak tiah thawng kan theih. Khrihfabu min te zong in an inn te ah siseh Zoom zong in siseh ngaihchiat hrawmpinak le thlacampinak tuah a si cang. Sihmanhsehlaw pehzul tein ngaihchiat ton cu a fah tuk hringhran caah Khrihfabu cio nih thlacamnak in bawm hna usih law Pathian hnemhnak thar an sinah phan hram ko seh tiah thla kan in campiak hna. Khrihfabu zong nih thlacamnak in thazaang pe cio hna usih tiah kan in sawm hna. Cun hmaizerh ah January ni 11 ah khin zing suimilam 9 in zanlei 4 tiang Khrihfabu pi thlacamnak a um lai. Hi Khrihfabu pi thlacamnak hin a kan hruaitu dingah kan pastor Pi Tluang Thang a si lai i zinglei suimilam 9 in zanlei 4 kar ah a si lai. Cucaah kum khat ah voikhat kan tuah tawnmi, kum hramthok kan tuah tawnmi si caah minung tampi chuah khawh i zuam hna usih law Khrihfabu caah miphun caah thlacam ding i tim cio hna usih tiah kan in sawm hna. Khi ni khi zing 9 an si lai caah rawl ulh thlacam tiah kan ti ko lai i a bupi rawl ulh thlacam ni a si caah minung tampi chuah khawh cio ding i tim hna usih tiah kan in sawm hna. Cun January ni 19 bulletin zongah aa ṭial cang bantukin January ni 19 pumh dih ah bupi tonnak a um lai. Khi zongah khin minung tampi biakinn ah chuah khawh i zuam hna usih law Khrihfabu caah a herh ning in khuakhan lairek awk tete zong um lai caah khi zongah khin khuakhan cio ding zong in kan in sawm hna. Cun February ni 9 ah khin ICBC Khrihfabu i ICBC kan Sunday a si. Khi ah khin sangkip hlazuamnak zong a um ṭham lai. Cu sangkip hlazuamnak zong ah cun hika hin music director zong nih a kan tuaktan piak te lai i cun pastor te zong nih ka ti khan ceihmai dih hnu ah hla cu cu kan cawn lai timi zong kha thawng kan in that hna lai. Atu te hin sangkip hruaitu le upa vialte nih sangkip hlacawnnak um lai timi kha kan thinlung ah um seh law ICBC Sunday ah khin hla a sa kho cio ding in i tim hna usih tiah kan in sawm hna. Cun February ni 8 ah khin ICBC Khrihfabu hruaitu thimmi vialte ministry dihlak, committee dihlak, Khrihfa upa dihlak, Chai Council hruaitu vialte dihlak, cu lawng si lo ICBC hruaitu thimmi vialte kha leadership training ti zong in kan kawh lai, cun orientation ti zong in kan kawh lai. Kum khat chung kan kar hlannak ah kan i ṭhithruainak he pehtlai zong in orientation i tuahnak siseh, cun i theihternak zong siseh, khi ni ah kan ngei hna lai. Cucaah a bik in kan van nolh ṭhan. ICBC Khrihfabu chungah kum 2025 hruaitu simi vialte ahohmanh bau lo tein khi ni ah khin biakinn ah kan chuak cio hna lai i cuti cunun Khrihfabu kan i ṭhithruainak kong he pehtlai in orientation siseh, leadership zong in siseh, theihternak um lai caah atu te hin timhtuahnak in aa tel khawh ding in i tim hna usih tiah kan in sawm hna. Cun atu lio ah hin nikhua a chiat pah caah nihin zong hi pumh dih hin cun lam a nal ngaingai ding a si. Kan ṭin lei zong ah khan kanmah te cio hin motor ralrin tein a mawngmi mok ding in i tim hna usih. Snow a tla lai, cun snow, snow storm zong um lai ti si caah nikhua a van chia ngai lai i kan umkal kan chuah luh tikah ralrin tein chuah luh i zuam hna usih ti zong thawng kan in thanh hna. Cu he pehtlai in tuzan zong kha kan ngeih tawnmi zerhpi zan pumh zong kha nikhua a ṭhat lai lo caah cancel a si i hmaizerh tu ah kan i pum te hna lai tiah thawng kan in thanh hna. Caan a hmangtu ding zong kha nan i timhtuahnak ah tuzan ah nan i timhtuahmi kha hmailei ah nan kan timhtuahpiak ṭham lai i cuti te cunun nihin zanlei hi Khrihfabu pi kan ngeih tawnmi zerhpi zan pumh kha a um lai lo, nikhua a ṭhat lo ruangah cancel a si tiah thawng kan in thanh hna. Cun hi kutdong hrolh hi hallway ah hmuhmi a si i sui a si. Mi te hi a ngeitu nih a thlautu nih hlam khawh a si i khika khin chuahpah zongah IT le media sinah ka pek hna lai i chuahpah ah IT le media sinah nan hlam te lai tiah thawng kan in thanh hna. I hika hin kan von theihnak ding caah cun kut phak pahnih a si. Kut pahnih kha aa suaimi si caah a thlautu nih IT le media sinah ṭin pah ah lak khawh dingin kan van in sawm hna. Cun hi thawng kan that dih tikah hin January ni 12 i mino program in a trip to Homeland hmuhsaknak program ngaih a si dingmi kha atu te hin keimah thawngthet ka van dih tikah sawmnak kha video clip an ser i cute cu IT le media nih nan van kan piah piak lai i nihin ni kan thawngthanhnak cu cu vial cu a si lai. Kan tharselhmi tete kan philhmi um si ahcun pastor te caan ngeitu te zong nih theih khawh ṭhan kan i zuam te hna lai tiah kan in sawm hna. Kan dihlak kan thinlung ruahnak i tim hna usih law Pathian thangṭhat ding i tim cang hna usih tiah kan in sawm hna. Atu cu IT le media nih sawmnak kha nan van kan hmuhsaknak caan si lai. I'm now ready. Wow. Hi kong he pehtlai in January ni 12 ah presentation tuah kan i tim. Rak chuak cio ding in kan i sawm hna. Cathiang ka van rel ta lai. Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law, li ngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe chan ko u. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thlua kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak thla cam hna u sih. Dawtnak le zaangfahnak he a khatmi cungnung bik kan biakmi kan Pathian a hmasa bik na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pa na kan dawt na kan zaangfah i thonghnih kum 20 kum li kum hlun kan liam i ni chun thonghnih kum 20 kum nga a zarh khatnak hi bantuk nama thangṭhatnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa na cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian kan nih ICBC Khrihfabu na kan dawtnak hi a ngan tuk hringhran. Bawipa hi kan in thangṭhatnak an pi zong hi ka pa nangmah na thlawn na kan chuahmi si ka pa na fale vialte ka pa kan ṭuan kan kawlnak cung cio ah hi bantuk na bia an thiang sa kho ding le na thluachuah kan tin comi zong hi nangmah dawtnak a si. Bawipa member kip nih nitin te nangmah an thangṭhat khonak hmun ah hi caan hi biakinn zong hi pehzulh tein kan hman khawh nakhnga na thluachuah hi a rel dia kan thiamter ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Bawipa kan Pathian ni chun ah hin ni khua tiklu caza hi tluk chiat tikah Bawipa nangmah thangṭhat a ra khomi tlawmte hmanh usalaw hi a rami vialte kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte a kan hruaitu le a kan uktu nangmah na si. Kan thluachuah hrampi na si i a kan dawtu na si na cung kan i lawm tuk hringhran. Ni chun caan ah hin Bawipa nangmah thangṭhatnak kan rat tikah hin nangmah na kan dawtnak na thluachuah rel in Bawipa ni chun ah. cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, a dangdang lawmhnak in siseh, Tuzing caan ah hin Bawipa nangmah sin ah kan rak put ṭhan cang. Bawipa kan Pathian hi chaw le va hi nangmah sin in kan hmuhmi thluachuah a si. Cheuhra cheukhat cu keimah sin ah rak pe u na ti bantukin hi nangmah dawtnak a theimi le nangmah i na bia a ngaimi hna nih Bawipa kan sining cio te thluachuah na kan pekmi i chungin kan rak putmi hi ka Pathian nangmah nih a thar in kan cohlan piak ṭhan hram law hi chaw le va thluachuah vialte hi a kan petu na si bantukin Bawipa kan hman tik zong ah hin na ram a kauhnak ca le Bawipa na Khrihfabu rian kan ṭuannak caah Bawipa tlamtling te a hmang khomi kan sinak kha nangmah kut chung kan in chanh ṭhan. Bawipa kan Pathian na fale vialte Bawipa business rian a ṭuanmi hna nih si hna seh Bawipa a dangdang pumpawcawmnak cio rian a ṭuan ciomi hna nih hin si hna seh hi bantuk nangmah sinah hin Bawipa hmailei zongah Bawipa pe chinchin khomi kan siter law na dawtnak fiang te kan theihter ṭhan ko. Thong nih kum kum li chungah hin Bawipa na thluachuah za hi Bawipa tampi kan hmuhmi cung zong kan i lawm i Bawipa tuikum zong ah hin Bawipa thla ka nu thla ka pa kum nangmah nih pehzul tein na thluachuah hi na sinah Bawipa felfai tein a pe ṭhantu rin kan siter ko. Nichun caan nangmah kan in thangṭhatnak i chaw le va kan in pekmi siseh kan caan kan zeizong vialte na kut thiang ap in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min zaangfah kan hal kan Pa Pathian. Thla ka cawn manh lo caah keimah te tum ning lo ka palh sual palhnak um sual cun rak ngaithiam te tiah nu le pa ka rak in nawl cia hna u le nau pawl. Zing ni ceu hung chuak ṭhan, kan ni khat a liampi cang. Lungdi riam in maw Bawipa, ka ṭuan khomi an um rih lo. Nunnak na kilven, na dawtnak uk cung Bawipa na dawtnak kei ca a za. Lamthar ah ka kal lai, kan nun hlun kal tak i liamcia kan nun caan sing na liampi na seh ni nu ni ceunak lam pan in kei ka kal lai Bawipa na kut cungah ka nunnak kan pek dih. Nitin nun ka rel. Lam ding zul cu ka tim ko. Siseh Jesuh tel lo cun a har tuk i ka zul kho lo. Hawi dawt caan liam hlan ah Jesuh cu pan ve cang. Amah he cun zeizong tlam a tling. Lamthar ah ka kal lai, kan nun hlun kaltak in, liamcia kan nun caan sinah liampi hna seh ni nun. Ceunak lam pan in kei ka kal lai, Bawipa. Na kut cungah ka nunnak kan pek dih. Maw Bawipa na vel thawngin Zion tlang ah na ka hruai. Kan nunnak caan tawi chungah lungfimnak na ka pek caah ngaihchih in ka kir ṭhan. A tlumi thaw ding in Bawipa na min thangṭhat in um seh. Lamthar ah ka kal lai, kan nun hlun kaltak in, liamcia kan nun caan sinah liampi hna seh ni nun. Ceunak lam pan in kei ka kal lai, Bawipa. Na kut cungah kan nunnak kan pek dih. Bawipa nih a sunparnak co ko seh. Pathian thangṭhatnak hla sa ding kan zapi tein dir hna seh. Lawmnak thlam ka lung chungah a um, Jesuh ceunak caah. Hi ceunak nih nang in ceu deuh, ka lung chungah a um. thar kum thong hnih le kum kum thong hnih le kum nga a voikhatnak si caah hika hmun hin nan dihlak kum thar lawmhnak tiah nan kut kan tlaih dih hna. Nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuah in pe cio ko hna seh. Nihin hi keimah thawngṭha chim ni ngaingai cu si lo. Hika hi kan pa kan ngei i Christmas kha amah nih kan chim sehlaw cun a vuikhatnak Sunday kum thong le kum 20 kum nga zong amah nih kan chim seh ti kha amah thawngṭha chim thiah a si nain amah aa relrem lo i khual ah um caah hmaizarh i ke chim dingmi tu kha ke hin nihin ah hin ka vun lut ṭhan. Ca cun a zarkhatnak kum thar i thawngṭha chim caan ka tin caah hin ka ṭuan hawi sinah siseh cun Khrihfabu zumtu nan dihlak hmai ah ka dir kho hi kai lawm hringhran ti kha cute cu lunglawmhnak vun tenh ta ka duh. Kum thar a zarkhatnak a si tikah kum thar message thawngṭha hi hei chim ning ti kha ka duh i ma cu ka vun i tim tuah. Asinain cawn le ni chun suimilam pahra le 11 karlak ah staff hlaremh nan kan thia i ma cu kan cong i ma kan vun cawn ahcun kan music director nih atu kum i kan tlangtar kha hla a phuah i ma cu kan vun cawn hnu ah ai zia atu hi tukum message nak cu kan tlangtar staff nih kan remh pah tikah hi kan tlangtar tukum i kan tinhmi lalaw hi a chim ah ṭha maw tiah a thar i ka vun i tim chom i ve ah nihin ahcun atu kum i kan tlangtar ah khin vun chim ka vun i tim ṭhan nak a si. Tukum kum thong hi le kum 20 le kum nga ICBC Khrihfabu pi a lung a fim cangmi nih kan dihlak tein kan tlangtar tukum ah kan hmuitinh siseh tiah kan timi cu tuahnak tel zumhnak ti kha si. Literature director nih calendar zong kha kan chuahpiak i Christmas ni ah khin i lak u tiah ti si. Ai lakmi ai lak cangmi paohpaoh nih cun nan inn ah khi ICBC calendar pi ah khan tuahnak tel zumhnak ti kha a rak i ṭial cang lai. Cun Bible cacang zong kha James cakuat chung ta a si. Kha chung kha nihin i thawngṭha kan vun hrawm te dingmi cu si ti kha kan tlangtar he pehtlai in te cu vun chim hmasa ka duh. Bible ca kan rel hna lai i James cakuat dal hnihnak James cakuat dal hnihnak cang 14 in cang 17 cang 14 in cang 17 kha kan vun rel hna lai. Cun cang 20 le cang ruk zong kha kan vun rel chih te lai. Kan rel hna lai. Ka u le ka nau hna, pakhatkhat nih zumhnak ka ngei ti sehlaw, cu zumhnak cu a tuahnak nih a langhter ṭung lo ahcun zeidah a ṭhathnem? Cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw? A biana ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan u nan nau hna nan unau an um hnga. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu bantuk te cu zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko. A hme 26. Cucaah cun pum cu thlarau loin a thih bantukin zumhnak zong tuahnak loin a thi ve. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih tharin thluachuah a kan pekpiak ko seh. Thla cam hna usih. Kan biakmi kan Pathian, kannih vialte kan Pa, ni thianghlim nangmah thangṭhat ni na kan phanhter. Hawhra tla khua sik lam nal, cu chungah na mi na fa minung he vialte nangmah na tlang thiang ah rat in nangmah thangṭhat dingah kan phan hna. Hi chungah na bia tawite tlawmte ruahnak caan kan ngei hna lai. a chimtu le ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha bik nangmah hung si. Tuahnak tel zumnak lei ah hin thinlung dihlak in kar kan hlan i kan nunnak zongah santlai man ngei in tukum chungah kar aa hlanpimi kan si khawh nakhnga kan relmi Baibal cacang kan chim laimi na thawngṭha hi a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan Khrihfabu dirhmun ahcun nihin cu kan pulpit eh, kan pulpit tiah kan sanctuary cu a lawng ngaingai. Atu hi chiu thum chiu hnih deuh hmanh kan chuak kho lo. Kan zumhnak hi a puan lo deuh. Hawhra nih hin a vun kan den ahcun biakinn phanh zong hi kan harh colh ko. I zei si poah lam an nal i safety mirang nih an ti caah hin safety ruah zong ah a si lai i zei si poah Pathian thangṭhat dingah a rak chuak khomi minung hi vialte tu hi amah Pathian a bia chung tu ah i hrawm khawh ding i lut ko hna usih ti kha a thar in ka vun sawm ṭhan ko hna. A hmasa ka chim cia bantukin kum thong hil kum 20 kum nga i ICBCP nih kan hmuitinh kar kan hlannak kan hmaithlak dingmi siseh tiah pastor te nih sau nawn te i ruah ceih a si. Cu chungah cun faith in action timi tuahnak tel zumnak ti hi atukum ICBC a lungfim ciami vialte nih cun hihi kalpi hna usih ti kha a ruah a si caah hite hi tlang kan tarmi cu si. I cucaah kum thar kan vun phan hlan kum thar phanh lai zan kan hngah ah khan tuahnak tel ti kan ti caah zei si paoh ah a va thawt ah thawt lo ah a har ah a fawi ah kha vialte cu um ko seh law staff nih sampiu chuang ko tu hna usih nupi le va le vialte sawm in tiah kan ti minung a pengpa le a chuangtu rocungpa an ruah ning ahcun zang zaruk le zasarih karlak nih kan ei rua ti a si. ICBC sanpiu chuanmi vialte lakah kum hlei kum 20 chungah a vuikhatnak sanpiu a dihlak in kan ei zan si. Mah nih cun a langhtermi cu staff hi rawl chuan can thiam ko ti kha a fiang ngaingai mi si. El awk ṭha lo. A hlei lo zia khi khuaruahhar si. A donghnak ah kheng khat te khi kan OS nih a ki kam hrawng ah khe va hmuh i ma cun kan hla tintin kha a pek i ma cu a donghnak a si. Ma cun a ei lomi a chuangtu le zeimaw kha pahra hleinga hrawng a ei lo ka khim ko a timi kha ei lo an kir. I chim duhmi cu staff nih tuahnak tel zumhnak in vuikhatnak kar kan in hlanpi hna i nan dihlak in khim tein thaw tein a dih um um kheng hmanh ka tin hawh ding um lo tiangin nan ei dih. Maca cun tukum kan tlangtar hi hma a kal ko lai ti kha mate cu zumhnak kan ngei ngai. Ma cu zan a si kan hngai a thaizing khua dei a vui khatnak a ni khatnak a zar khatnak a thla khatnak kum thar ah a hon rian nan tuan nan thei ti maw? Nan thei ti hna maw? Zingzing pa na thei nan thei ti maw kha? Ah, Khrihfa upa nih thei ti lo. A vui khatnak, a ni khatnak, a zar khatnak, a thla khatnak kum thar ah rian a ṭuan hmasami cu nu tel loin pa lawng tein Khrihfa upa nu bantuk lu ai khumi nih rian an kan ṭuan piak. Rian ṭuan ti an mah lila nih an thei ti lo tu kha. I cucu tuahnak tel zumhnak timi a vui hin kan vun kalpi. A zei si zong ah kan ti ICBC kum 20 chungah pastor te rawl u thlacam ti kha vui khat hmanh kan kal bal lo. I kan rak cam kho taktak rua lo. Zei si poah ah rawl u thlacam timi Khrihfabu ah tu zarh zarhtani a si lai caah hin zei si poah ah Khrihfabu pi nih rawl ul tiah kan ti ṭung ahcun pastor nih rawl kan ul hmasa hau ti kha a chuak i ningani ah pastor te rawl thlacamnak ah zan khat riak in thla kan va cam. Cucu zuh tuahnak tel zumhnak ti kha kar hlanpi hna usih ti kan duh caah kum 20 chungah ICBC pastor a vuikhatnak a riak in rawl ulh kan kal ni a si. Thla kan cam i kan lungtling taktak. A kan hruaitu sama ni yang zin kan hruai i Khrihfa upa in ca dihlak in a ṭial i committee kan ngeihmi vialte le ministry kan ngeihmi vialte in maka ai tel lomi a thar in ummi literature committee cun music director committee tiang kha a dihlak in nan min chim tein pastor nih thla kan in campiak hna. Mah cu ICBC kum 20 pastor ka ṭuannak ah kan tuah bal lomi min chim tein nan dihlak in thla hruaitu vialte thla kan in campiak hna i mah dih cun chungtel kha chung i ai tel lomi vialte ngakchia bikin upa bik tiang pastor te nih thla campiak hna usih kan ti thla kan in campiak hna. Cun kan Khrihfabu pi tukum kar kan hlannak ding ah thla kan cam i CBCUS hi organization hika kan ngeimi a ngan bikmi ca thla kan cam i miphun le ram ca le hika kan umnak a kan hruaitu tiangah thlacamnak kan ngei. Cucu Pathian nih zeitindah a kan ruah, a kan hmuh, a kan cohlan ning ti kan hngal lo nain kan tlangtar tuahnak tel zumhnak ti kha thawk hna usih law kalpi hna usih ti kan ti caah cucu tukum ah kan tuah ning si. Cu ahcun a vun changtu cu tu zarh zarhteni ah hin zei si poah kan Khrihfabu pi in rawl ulh thlacam in Pathian sinah kan nun chanh ko tuah hna usih. Khrihfabu kumpi kum kha chung a kal hlannak ding hi amah Pathian sinah pe ko tuah hna usih. Pathian nih a duh ning kan hruai ko tuah seh. A mission kan ṭuan dingmi vialte zong hi pe chan ṭhan ko usih ti kan duh caah tuzarh zarhteni ah hin thawngthantu nih a thanh bantukin kan dihlak rawl ulh thlacam ding in hri a si. Hi ah hin zei si poah ah thawngthantu nih thanh ko bu ah kan sawm nolh ko hna. Tukum kan tlangtar tuahnak tel zumhnak chungah thukpi in kar kan hlan khawhnak hnga hma kan lak i kan nun zong cu ahcun hoih in kan kal khawhnak ding ahcun tuzarh rawl u thlacamnak ah a zei bantuk dirhmun rian a um zongah mah ni na call off ruangah Pathian nih aan ngaihthiam hrimhrim lai. Na rianṭuannak ah zeihmanh dawnkhantu um hrim lai lo. Chungkhar in herhmi zong kaltak, biakinn ah rawl u thlacamnak ah ra hrimhrim u. Kan nun i ap usih. Khrihfabu a nunnak a lamthluan a sining pi am hna usih law Bawipa nih tukum kar kan hlannak ding hin thlua a kan chuah hrimhrim lai, lam a kan hruai hrimhrim lai, kan i tinhmi kan tlangtar ah hin thuk pin kar kan hlang kho lai ti ruah si caah kan dihlak Khrihfabu pi in a lung a fimmi vialte a cungah kan i tlum lo ahcun hika zong hin thla kan cam lai. Kan Khrihfabu pi in thlacam ding in chuah ṭhan ding zong in ka vun in sawm ṭhan hna. Tuahnak tel zumhnak kan vun ti le cangka in kan thinlung ah, keimah thinlung zong ka vun chim hlan ah ka ruahmi cu tuahnak tel zumhnak tiah ka vun ti tikah ka lung ah chuakmi cu mi tangka va ṭhenh ti bantuk, thilri in mi va pek, va chan, va bawmh ti bantuk pi khi ka lung ah chuak. Mah cu zeidah ai law ti cun thluachuahnak ti kan rel, thluachuah kong kan vun ruah le cangka i thluachuah kan timi khi inn le lo kan vun cawk khin Bawipa nih thluachuah kan pek, motor ṭha ṭha kan vun cawk le cang khi Bawipa nih thluachuahnak kan pek, rian ṭha kan hmul cang khi Bawipa nih thluachuahnak kan pek, zeimaw kan i tinhmi kan saduhthah kan thlacamnak a vun tlin le cangka in Bawipa nih lam a kan hruai, thluachuah a kan pek tiah kan ti. A si lo ka ti lo, a si ve ko. Mah nak nakin a hnu lei te ah kan rak nganh tawnmi cu kan dammi dam thluachuah hi mah vialte nak khin a hnu lei te khin kan rak chiah tawn, kan rak nganh tawn. Thluachuah kan timi lakah hin a ngan bikmi thluachuah cu damnak a si. Cu a ngan bikmi thluachuah kan ti ah khin khate khi hnulei ah a kikam te ah kan hei chia i a dangdang inn ṭha lo ṭha, motor ṭha, rian ṭha pipi hna, hlawhtlinnak hna khi thluachuah tiah kan vun timi khi A si lo ka ti lo nain mah nak a biapi bikmi cu damnak ti khi si. Tuahnak tel zumhnak tiah kan vun til cang kan thilri va pek va chanh khi si lo. Tuahnak kan nun hi amah Pathian caah i pe tu usih. Vui dang kel nakin kum dang kel nakin tu kum kum thong ni kum 20 kum nga kan nunnak cu amah Pathian caah nung deuh tua ning Khrihfabu caah nung deuh tua ning midang caah nung deuh tua us ning ti khi tuahnak tel zumhnak a si. Thilri in mi va pek ciammam an inn an lo va kal ciammam ti kha aa tel ve nain mah nak cun tuahnak tel zumhnak timi cu zumtu kan si caah zumtu nih cu kan tuah dingmi rian rian ṭha thil ṭha lei kap i hoih kal khi tuahnak tel zumhnak ti i pastor te nih tlang kan tar duh bikmi cu si. Tuahnak tel zumhnak hi zei he dah ai lawh ti ahcun Khrihfabu ah kan chim training ah a thiammi nan kan chimmi cu vision vision le mission ti khi an kan chim lengmang. Vision a um lo ahcun mission va ṭuan awk khi um hnga lo. Mah cun vision kha zeipi kan vision ka si ti cu vision pi kan ngeih i kan kan i tinhmi chungah khin mission kha kan vun luhter ding khi si. Kan khua kan khua ah chungkhar pakhat an um i mitarual deuh khi an si. Vision timi chungkhar an pa le an nu bik nih an ngeih lo tikah lo an tuah i lai le cu lo thlaw si lo an tuah ti zei cang ti cun chungkhar khat minung panga khuasa nih an ei dingmi khi vision ah an i chia kho lo. Cucaah kum khat ah an nih an ei dingmi chungkhar an eimi cu tin tin zahnih pung zahnih khi an ei dingmi a si. I anmah nih lo an tuah tikah pung zakhat lawng a vui i kum ṭim ah thlaruk ah an ei dih i pung zakhat kha mi ta ah mi midang sinah an cawi cia. An cawimi he an ngeihmi an za dingmi pung zahnih si. Hmaikum ah lo an tuah ṭhan tikah nikum i an cawi ciami hna pung zakhat kha an ruat ti lo i anmah an ei khim dingmi pung zahnih ca lawng kha an thinlung an ruat tikah lo an tuhmi cu pung zahnih in an tuah i kum a vui tikah pung zahnih an ei khim dingmi chungah pung zakhat kha mi ta an cawi ciami chungah an cham tikah pung zakhat ṭhiamṭhiam si an i za lo. Lo an tuah dingmi khi an vision ah khin mi ta an cawi ciami kha ruat chih in kan ṭuan dingmi tukum i kan ṭuan dingmi kan mission kan lo tuah dingmi kan chungkhar caah a za dingmi ti kha rak tuak hna sehlaw mi caah cawi hau lo mi ta cawi hau lo anmah khi an rak zang hnga an rak zang hnga zumhnak tel tuahnak tel zumhnak kan ti tikah kan zumhnak tuah kan zumhnak cu rian ah tuahnak ah lang seh tiah kan ti tikah khakha pumpak in siseh chungkhar in siseh Khrihfabu pin vision kan ngeih hmasa hau. Kum khat chung ah zei hi dah kan tuah awk a si? Zei hi dah kan vision pi si ti kha pumpak in na tuah dingmi na vision kha a um lai. Chungkhar in na ngei lai, Khrihfabu pi kan ngei lai. Cu kan vision chungah khin mission kha kan tuan ahcun kan lo hma a kal lai. Kan i tinhmi ah khin fiang tein kan kal kho hnga ti khi ka thinlung ah ka ruat ngaingai. Sihmanhsehlaw tu i kan vun chimmi chungah pakhat te a vun i laklawh ngaimi cu Jeim nih zumhnak cu tuahnak loin a thi ti kha kan relmi ah um ṭhan. Cun Paul cakuat chungah zumhnak cu khamhnak cu zumhnak thawng lawnglawng in si ti tuahnak kha Paul nih a vun thlau ṭhan tikah mah pahnih hi aa ralkalh ngaimi a lo. Cucu Baibal lei thiang thiamsang pawl hna zong nih hi pahnih hi an el ngaingaimi big issue a si caah cu tiang lei khi cu kan kal cu sau kan kal lai lo. Paul nih a ṭial duhmi fangte le Jeim nih a ṭial duhmi fangte lawng kha tawi tein ka vun rel lai. Jeim nih a thi Tuahnak aa tel lomi zumhnak cu a thi tiah a ti tikah hin khuaruahhar ngai a si. Paul he cun a vun i dang ngaimi a lo tikah Paul nih a chim duhmi Pathian he remnak cule khamhnak kan hmuhnak cu a dangdang ruangah si loin tu zumhnak pakhat te thong longlong in si tuahnak aa tel lo ti Paul a theology Paul i a kalpi ning ahcun zeidah a chim duhmi si ti ahcun Paul nih minung vialte hi Judah mi an si ah Gentile mi an si ah sual ṭhawnnak chungah ummi sualnak chungah ummi lawngte kan si misual lawngte kan si caah Pathian he rem kan hau a ti. Cu Pathian he kan remnak ding ahcun a fapa Jesuh Khrih zumhnak thong longlong in amah Pathian sertu Pathian cu aa rem kho kan si ti khi zumhnak kong i Paul nih a chim duhmi a si. Pathian le minung i remnak ding ah Paul nih a chim duhmi tu kha James he khin aa lo deuh lo in ruah khawh si. Sihmanhsehlaw James nih a chim duhmi cu cucu si loin Pathian he aa rem cangmi hna Jesuh Khrih zumhnak thawng in Pathian he ai rem cangmi hna Pathian a cohlang cangmi hna a ngei cangmi hna Pathian fa a si cangmi hna nih cun ka zu a zummi nan si caah ka zum ti tiang lawng si loin cu he hnu a vun zul dingmi cu tuahnak kha a um hrimhrim a herh ti kha Jeim nih a vun langhter duhmi si. Ma cu kan i fian ngaingai hau. Zumhnak khamhnak ca i zumhnak kha Jeim nih cakuat nih a ṭial duhmi si loin Pathian Jesuh Khrih a zum i a cohlang cangmi ka vun nawl ṭhan a cohlang cangmi Pathian he ai rem cangmi Pathian dawtnak a co cangmi Pathian nih ka fa tiah a ti cangmi hna zumtu a mi fa nih cun kan nunnak ah hin tuahnak aa tel hrimhrim awk si tuahnak in kan kal hrimhrim awk si ti khi Jeim nih aa hmaithlakmi a si ve. Cucu Jeim nih hin a tanglei dal khatnak lei hna a chim ahcun lei kong hna a chim theih le tuahnak kong hna dudan ngeihnak kong hna tukforhnak kong hna hneksak kong hna khi tahchunhnak i hmanthlak tampi Jeim nih hin a lak i cuacun atu i kan relmi ICB tukum kan tlangtar chungin kan vun relmi khi cu faith in action timi ka zum tiah a timi zumtu ka si tiah ai timi popo nih cun tuahnak thil ṭha ah hin an kal awk si. Cu tuahnak thil ṭha an tuah lo ahcun ka zumh tiah an timi hi pakpalong a si, a thimi a si ti kha Jeim nih a vun kan chim duhmi a si. Hi chungah hin zumtu Khrihfa tiah kan i timi chungah pahnih a um i Protestant kan timi atu kan nih i kan zumhnak ahcun khamhnak kong i kan zumh ning ahcun a fapa Jesuh Khrih zumhnak thong longlong in khamh kan si ti kha kan zumh ning si. Sihmanhsehlaw Roman Catholic i zumh ning ahcun zumhnak in khamh kan si ti kha an in si lo i zumhnak le tuahnak zumhnak plus tuahnak hi thil pahnih lawnglawng in khamh kan si ti khi Roman Catholic i an zumh ning a si ve. Cu ahcun thil pahnih te a vun i danmi a um i cucu James cakuat le Paul i a theology ah hin Bible i thiamsang thiamsang pawl hna nih fakpi in an elnak cu a si. Kan Bible ah kan zoh ahcun Johan nih a fapa Jesuh Khrih a zummi lawnglawng zungzal nunnak an ngei lai ti tuahnak pakhat hmanh a chim lo. Cun Paul nih minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng a si. Nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawng in a si lo ti kha Paul nih atu i ka chim ciami chungah fiang deuh in chim Baibal in vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu amah nan zumhnak thawng in a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo ti tuahnak pakhat hmanh aa tel lo ti khi Paul nih a vun fiangter ngai. Khamhnak nan sinak cu Pathian laksawng nanmah tuahnak in si loin Pathian laksawng ruang tu ah a si ti khi fiang ngai in a vun kan chim cawnpiakmi cu si. Cutiang cu Paul i a dirhmun a cakuat le Jeim nih a cakuatmi kan vun fianter khawhmi cu cu vial silo caan tampi a kal cang caah cute silo. Jeim nih cakuat a vun ṭialmi chungah vun fianter ka duhmi cu Jeim nih cakuat a ṭial tikah zumlotu sinah ṭial loin Pathian mi fa a si ciami, Pathian a zum ciami vawleicung khuazakip ah aa ṭhenṭhekmi hna sinah hi ca hi a kuatmi hna a si ti kha a fiang ngaingai. Khamhnak kong ah a chim duhmi si loin Pathian a zum ciami hna sinah tuahnak aa telmi zumhnak in nan nun a hau ti kha pakhatnak ah ca a kuat duhnak hna a si. A pahnihnak ah cun cu Pathian a zum cangmi hna, Pathian he remnak a ngei cangmi hna, a cohlang cangmi hna nih nun ziaza le nunning ah zohdaw tein zohchuntlak in nan nun awk a si ti kha Jeim nih hin ca a kuat duhnak hna a si. Cu chung i a lakmi thil pathum te Jeim nih hin kan relmi a tanglei ah a lakmi cu a pakhatnak i kan relmi a lakmi cu hnipuan a ngei lomi ei awk le din awk a ngei lomi hna kha pek ṭung loin tuah ṭung loin khim tein ei lum tein um tiah ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ti kha Jeim nih a langhtermi si. A pahnihnak ah a vun lak ṭhan rihmi cu Abraham kha Pathian he remnak, Pathian he hawikomhnak an ngeihnak cu a tuahnak thawng in pei si cu a ti. Abraham cu Pathian nih a auh tikah Abraham fapa fangkhat te na ngeihmi kha raithawinak ah rak ka pe tiah a ti. Pe hlah sehlaw, tuah hlah sehlaw Pathian he remnak a hmu ruang hnga lo. Cucaah Abraham nih cu a fapa raithawinak i a pekmi ruangah Pathian he remnak a hmuh ti kha Jeim nih hin pahnihnak a vun lak. A pathumnak ah hlawhhlang nu Rahab kong kha a vun lak ṭhan rih. Hlawhhlang nu Rahab zong kha Judah mi hna kha an nun himhun dingin a zuah hna caah, a thuh hna caah, a luatter hna caah pei khamh a rak si kha ti kha Jeim nih a langhter i a pathum i Jeim nih a chim duhmi cu tuahnak kha dihlak in tuahnak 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 tel loin ka zumh timi hi zeihmanh a si lo. Cucaah cun ka zumh tiah ai timi Pathian a zummi a mi a fa hna nih cun nitin an nunnak ah tuahnak hi biapi a si ti khi Jeim nih hin a ṭial duhnak a si. Paul nih a kan cawnpiak ṭhanmi ah hin Kannih cu Pathian kutchuak kan si. Pathian nih thil ṭha tuah ding in a rak kan timh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha kan tuah khawh nakhnga a kan ser tharmi kan si ti. Thil ṭha tuah hi Pathian hrimhrim nih hin a kan ser i a kan timhpiak mi ah hin thil ṭha tuah dingah amah Pathian kan zumh tiang lawng si loin khamh kan si tiang lawng khi si loin thil ṭha kan nunnak ah hin thil ṭha thing thei tampi tlai ding hi amah Pathian i timhpiakmi si. A Jesuh a Fapa Jesuh Khrih thawngin amah Pathian he kan rem tikah sertharmi kan sinak cu thil ṭha tuah ding ah hin Pathian nih a vun kan serchihmi si ti kha Paul i a chim duh ning a si. A tampi kan chim cu Bible cu a vei ah kan lak cawk lai lo a tawinak tein cun Bawi Jesuh Khrih nih tin keimah ka rian ṭuan keimah rian ṭuan piak ding ah hin hi vawlei ah hin ka ra ṭung lo ti. Mi tampi an rian ṭuan piak awk ding tu ah pei ka ra cu ti Jesuh nih ti. Mi tampi rian ṭuan ding ah hin Jesuh nih ka ra ti. Cun Bawi Jesuh nih hin a ti rihmi cu hmuh lei nakin pek lei ah hmuh lei nakin tuahnak lei kap ah hin thluachuahnak a um deuh, lawmhnak a um deuh ti khi Jesuh i a kan cawnpiak ning si. Kan nih cu hmuhnak lei tu ah khin lawmhnak, hmuhnak lei tu ah khin thluachuahnak tiah kan ruah i Bawi Jesuh cawnpiak ning a si lo. Tuahnak lei kap tu ah khin lawmhnak um i tuahnak lei kap ah khin hlawhtlinnak um ti khi Jesuh i a kan cawnpiak ning a theology a si ve. Cun Matthai nih a kan chim ṭhanmi ah midang nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin midang cungah va tuah ve ti khi Matthai thawngṭha i a theology a si ve. Ahohmanh nih kan sinah kan kong chia kan ceih hna seh ti ahohmanh nih kan duh bal lo. Cun ahohmanh nih midang ca ṭhat lonak va tuah hna seh ti kha ahohmanh nih kan duh bal lo. Kan duh lomi kha kan duh lomi kha midang ca kan va tuah ve lo dingmi khi Baibal ca nih kan cawnpiak, Matthai nih kan cawnpiak ning si. Kannih cu kan si lo. A Laitlang ah capo an chim kha pastor nih pastor pa nih ka chim ning te tu in tuah u law ka tuah ning in tuah hlah u a ti ti kha aho nih an chim tawn capo phun khin pastor nih an rak chim tawn tuchan pastor cu bantuk cu keimah i ka nun ning cu nung hlah u sihmanhsehlaw ka chimmi ngai u law tuah ko u ti bantuk phun kha a lo sihmanhsehlaw Matthai thawngṭha nih cun a kan cawnpiak lo nangmah sinah tuah hna seh ti na duh bantukin midang sin zongah va tuah ve ti khi Matthai nih a kan cawnpiak ning a si. Nawlbia Paul Moses nawlbia siseh gospel hna chung zong siseh an chimmi cu nangmah nangmah nai dawt bantukin midang zong va dawt ve ti si. Nangmah nai dawt bantukin na innpa zong va dawt ve ti hi a kan cawnpiak ning a si. Hika kan i pum fate Bawipa thlacam ah kan cam ahcun midang kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah. Midang thil ṭha kan ca kan tuah bantukin nangmah zong nih kan tuah kan thlacam khi zar fatin te thla kan cam. Tuahnak lei kap ah kan tuah kho tuah kho lo ti khi zing zar chiar te kan relmi hman khi kan nun ah hin kan i cong kho hrimhrim lo. Kan Khrihfa hlabu ah zumhnak cu rian ah lang seh tiah a ti. Ka zum tiah a timi cu a tuahnak a rian ah a lang awk si ti kha tampi hla thlacau kan rel ahcun a sau tuk lai caah zumhnak cu rian ah lang seh ti kha Khrihfa hlabu ah kan sak. Khrihfa hlabu ṭhiamṭhiam ah nitlak hlan tiang in ṭuan ko u, ṭuan len ko, ṭuan leng ko ti si. Nitlak hlan tiang ṭuan ko u. A tlawmte ti lo, chun hlan ti lo, ṭuan len ko u. Nitlak hlan ṭuan len ko u ti khi kan Khrihfabu, kan Khrihfa hlabu nih an phuah ning si. Hi vialte hi zumtu hna kan caah zumtu ka si tiah kan i ti ahcun a tuahnak lei kap ah a ṭuannak lei kap ah hin kan i hoih awk hmai kan i thlak awk a si ti kha an langhter. Pathian nih thil ṭha tuah dingin a kan kawhmi, a kan sermi, a kan timtuahpiakmi kan si ti kha a fiang ngai. Bawi Jesuh Khrih nih keimah rian ṭuan piak dingah si loin mi tampi rian ṭuan piak dingah ka ra tiah a kan ti tikah le cun amah lila nih zultu hna an ke ṭawl in puan in ṭaval in hnawh in rian a ṭuan i amah nih a chim ṭhanmi hna cu zultu hna kha midang sinah hi bantuk tein va tuah ve u, va ṭuan ve u ti khi Jesuh i zultu a fial ning hna a si. Kannih zumtu hna zong nih midang caah kan ṭuan awk, pongkam caah kan tuah awk, Khrihfabu caah kan cawlcangh awk, miphun caah kan tuah awk dingmi khi Baibal nih a kan fial duh ning a si. Cucaah zumtu tiah ai timi vialte nih cun thil ṭha tuahnak lei kap ah hmai kan i thlak i cuka lei kap ah hin kar kan hlan ding hi Baibal nih a kan cawnpiak ning a si. Kan Khrihfabu chungah hin committee 13 kan um i ministry kan timi amah tein a hlan cu department kan ti a thar a si. ministry tiah kan ti hna i cucu pali kan um i a dihlak in ministry he committee he 17 kan um. Minung member in 3000 leng kan um hna. Hi vialte nih hin tukum kum 25 chungah cun zumtu lawngte kan si, Khrihfa kan i ti caah kan hmailei tukum chungah cun kan i hmaithlak dingmi, kan hoih dingmi chungah cun tuahnak lei kap ah hin kar kan hlan ahcun a biapi ngaingai lai. Committee 13 nih nanmah committee chungah nan si khawhnak lam in 2025 ahcun nan i pek i nan ṭuan ahcun nan committee kan Khrihfabu pi ahcun a ṭhangcho tuk lai, ṭhangcho tuk lai. Ministry pali pi nih hin nanmah le nan ministry chungah hruaitu hna nih biatak tein nan i pek i hmai nan i thlak i tuahnak lei kap ah ṭuannak lei kap ah kar nan hlan ahcun kan ministry pali kan ngeihmi pi hi a ṭhangcho tuk lai. Member 3000 leng kan dihlak in Khrihfabu caah, midang caah, pawngkam caah kan rianṭuannak warehouse ah company ah na len na kainak ah tuahnak lei kap in ṭuannak lei kap i kan cawl kan cangh ahcun tampi kar kan hlang kho lai. Zung le i staff le pastor vialte nih Khrihfabu caah, member caah, midang ca, pawngkam caah kan si khawhnak bik lei in kar kan hlan i kan tuah kan ṭuan ve ahcun tampi hlawhtlinnak a um lai ti kha hmuh khawh a si. A tampi kan chim ahcun a tam tuk lai. Pakhat pakhat in kan chim ahcun nihin general pi in ka vun chim i si tu hnu ah changchang pastor pakhat khat nih pakhat chungah kan ṭuan dingmi pakhat chungah kan tuah dingmi kha an kan chim cawnpiak ṭhan te lai. Nihin cu tuahnak tel zumhnak kha a tlangpi komh in fian deuhnak in ka vun chimmi a si. Tukum ahcun ICBCP nih hin thlacamnak lei kap ah tuahnak lei kap ah thla cam deuh tu hna usih. Nu le va hna hmunkhat te ṭhutṭi in thlacamnak lei kap ah kal deuh tu hna usih. Nu le va hna pakhat le pakhat theithiamnak lei ah dawtnak lei kap ah i bawmchannak lei kap ah kar hlang deuh tu usih, tuah deuh tu usih. Kan fale kong he kan fale chim cawnpiaknak kong ah kan fale theithiamnak ding kong ah cong deuh tu hna usih, hngal deuh tu hna usih. Kan fale he ai neih neih deuh um tu hna usih. Chungkhar pumhnak zong kha kal deuh tu hna usih, hmang deuh tu hna ti kha sawm kan duh ngai hna. Tukum ah a luan cia chungah kan lead pastor, pastor a peng pa nih Bible rel a kan tuah piak bal i mah lio khan na thei ti ma hodah chuak lak rem ni kha minung president rak si kha pali an rak um laksawng rak pek an si. Tukum hi Bible rel um ṭhan lai i kan hnu le ah kan lead pastor nih kan chim cang kha laksawng pek um ṭhan lai ti a ti. Cucu Bible relnak lei kap ah a luan cia chungah pali kan si cun tukum cu 100 pi zong si hna usih, 200 pi zong si hna usih, laksawng pek khawh si ko a si nih laksawng pek khawh kan si. Bible relnak lei kap zongah tuahnak lei ah hin kar hlang hna usih. Pekchanhnak lei kap zongah hi ICBC member kan sinak cu Pathian i damnak, ṭhawnnak, kawl khawhnak a kan pekmi chungin pekchanhnak lei kap ah cheuhra cheukhat ah siseh, thawhlawm lei zong ah siseh, pekchanhnak lei kap zongah kum dang nak nakin ka philh ti zong um lo kum dang dang nakin ralring deuh tein pekchanhnak lei kap zong hin kar hlang deuh tu na ti ka duh ngai. Cun pumkhawmnak lei kap zong ah hin kan Khrihfabu pi cawl deuh tu asi, tuah deuh tu asi, tuan deuh tu asi ti zong kha vun sawm kan duh ko hna. Zing kan i pum ahcun kan biakinn a khat ko, nihin bantuk ni khua chia ti lo ahcun kan khat peng. Sihmanhsehlaw Sunday zan le pumh ahcun khoika dah kan um di ICBC. Tu kum hrimhrim ahcun zan Sunday zan lei Khrihfabu pi pumhnak hrimhrim ah hin zing in kan i pum bantukin pumhnak leikap zong ah hin thazaang chuah deuh te usih. Kum thong hi le kum 20 kum nga cu pumpak in chuah tu Khrihfabu pi zong in chuah tu chungkhar pi zong nih thazaang chuah deuh tu si ti sawm kan duh ko hna. Khrihfabu chungah cawlcanghnak kip ah i teltum deuh tu si. ICBC nih training a lak tikah cawnpiaktu a fial tikah kan mino hna nan dihlak in nan kai kho lo. Khrihfabu caah pastor te nih Khrihfa upa nih an in fial piak ti hna kan hmai a chia sual lai. Kan lead pastor cu metawi dor si ko. Kha bantuk i bia chim po ah khin ah vun i zuam deuh tu cawnpiak kan sawmmi a hmai kan khap lai lo sual a chim tawn khi tuaktu hmanh a sawm tem pe kan i sawm hna cu a si awk si ṭung lo. Training cu training a haumi lawngte kan si. Cawnpiak hau lawngte kan si. Kaiza ti dingmi kan um kho lai lo vawlei ah hin. Kan senior pastor nih a chim bal kha English Mirang ca ka cawnnak in kum 20 kum khat a si i nihin ni tiang cawn ka hau rih lengmang ko ee ka thiam kho lo ee ti kha kan senior pastor nih Mirang ca kum 20 kum khat a cawn ah cawn hau lengmang in ka si ti cun nangmah le keimah cu cawn hau chin lengmang ding kan si ka fiang tuk. Cucaah training maw si ah Bible conference ah Khrihfabu i cawlcanghnak kan tuahnak kip ah hin kan Khrihfabu pi in tu kum kum thong le kum 20 kum nga ahcun i teltum deuh tu seh, chuak deuh tu seh, ngai deuh tu ti zong kha hika hmun hin a thar in sawm kan duh ko hna. Kan dihlak in kum thong hnih le kum 20 kum nga ahcun a lamkip in kan si khawhnak cio in kan si khawh biknak in kan zumhnak hi Pathian a mi fa kan sinak hi tuahnak leikap ah ṭuannak leikap ah kar hlan i zuam hna usih law pumpak in kan tuah khawhnak hnga chungkhar zong in kan tuah khawhnak hnga a Khrihfabu le a bupi zong in a sang le veng zong in kan cawlcang i kan tuah khawhnak deuh ah hin kan dihlak kan nun hi i pe ko tu hna usih Pathian ah i ap ko tu hna usih Bawipa na mi na fa ka sinak zumtu ka sinak hi tuahnak le ṭuannak leikap ah tukum cu ka hmang ko ka hruai ko midang caah santlai in Khrihfabu caah santlai in peng le tlang le veng caah santlai miphun caah santlai in ngeichia chawva in thala zang in thlacamnak a zei lei paoh in a lam kip in kai tel i ka cawlcang khawhnak hnga lam ka hruai ko ti hi tukum kan nunnak kan lamthluan ah sehram sela ti hi pastor te nih kan duh caah ci tlang kan tarmi si. Nihin kan tlangtar kong he a vuikhatnak keimah nih nan sinah thawngṭha ka chimmi si. Ka hak hakkau tukin ka chimmi, fak tukin ka chimmi um kho. A zei si poah chim sualmi, a rel sualmi Pathian nih kan ngaithiam sehlaw, a ṭhami um ahcun pumpak chungka kan Khrihfabu pi caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuni Bible kan rak rel ding cu Salm fungkhatnak a si le e zoh lo in kan rel hna la kan ti deng hna. Cun tuni cu zoh bu te rel ko hna usih law kan zapi kan dir hna le e hmun khat ah sullam ruat bu tein kan rel ṭi hna lai. Kan zapi rel ṭi hna usih. Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Tiva kam ah a khomi thingkung, a caan hmaan tein thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. An tuahmi thil kip ah khua awng an tong. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu hi bangin an si lo, thli nih a choihmi favai bantuk an si. Cucaah miṭhalo hna cu Pathian nih sual a phawt hna lai. Misual mi cu miding mi bu chungah an i tel kho lai lo. Bawipa nih miding cu an lam kha a hngalh, sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lam kha a rawk lai. Ṭhu hna lai. Zumnak he hmai kal u sih. kan kal lai, kan kal lai mi lam. Kum thar caan zong ah Bawipa nih kan hruai camcin ko seh, camcin ko seh. Bawi Khrih ca li le mi nung hawi, ca caah nun lan, nei ṭha nem, tlaimi si, tlaimi si, zuam u si, mi rian mi si loin rian tu si u si, tuahnak telmi zumhnak he hmai kal u si. Nihin cu January thla a zarhkhatnak a si caah kan tuah tawn bantukin January thla chung i aa ṭhiummi hna le January thla chungah a chuakmi hna caah thlacamnak zong kan vun telh chih lai. January thla chungah chungkhar thar a sermi aa ṭhiummi hna nihin ah a pum in um ahcun zaangfah tein vun dir ta dingah kan sawm hna. Kan in lawmhpi hna. Happy anniversary. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bengh buin thluachuah hal piak hna usih. January thla chung i a chuakmi kan um si ahcun zaangfah tein hun dir ta hna usih. Happy birthday kan in lawmhpi hna. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan zapi hmunkhat te thla kan cam ṭi lai. Lianngannak sunparnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian nihin ah hin nangmah bia kho ding le thangṭhat kho dingin nunnak damnak na kan pek i Na biakinn thiang chungah caan sunglawi na kan hmanternak cungah hin kan i lawm tuk. Na fale nih kan nun chung upatnak sang bik kan in pek i lawmhnak sang bik kan in pek khawh zungzal nakhnga kan nun kan hmang ko. Maw Bawipa kan Pathian, Nihin cu kum 2025 i a zarhkhatnak Bawipa ni a si. Hi bantukin kan pawng kan kam ah nikhua a chia, snow zong a tla i khua zong a sik ngai bu ah na fale kan nih rual nangmah thangṭhat kho dingin le biak kho dingin caan ṭha kan hun hmuhmi hi a sunglawi tuk. Tukum kum khat chung vialte zong hi damnak kan pe hram ko. Caan ṭha zong kan pe hram ko law tlolh lo tein kum chuak tiang nangmah an thangṭhat khotu kan si khawh nakhnga kan dihlak te kan nun ah hin na thluachuah phan ko seh. Nangmah lamhruainak um ko seh. Kan sinah a pum kho lomi nihin ah aa tel kho lomi Khrihfabu kan chungtel hna zong tampi an um. Bawipa, nangmah nih an umnak hmun cio te ah na Thiang Thlarau in umpi ko hna. Daihnak, hnangamnak, lawmhnak pe hram ko hna. A cheu cu online zong in kan sin te atu hi an kan pumhpi ve. An umnak hmun te cungah hin na velngeihnak phan ko seh. Maw Bawipa kan Pathian, January thla chungah hin kan hawile cheukhat cu innchungkhar khar thar an ser kho hna. Cu hna caah nihin ah thla kan cam. A cheu cu na hmaika zongah nihin ah hin an dir kho i kan i lawm ngai. Lawmh zong kan lawmhpi hna. A cheu cu aa pum kho lomi zong an um. January thla chung i chungkhur khar a sermi hna, aa ṭhiummi hna, nihin ni tiang thluachuah na pekmi hna cungah kan i lawm tuk. Hmailei an lamtluan chung zongah hin chungkhur khar kar an hlannak ah run umpi ko hna, bawm ko hna, thluachuahnak tampi he lamhruai ko hna tiah zaangfah kan in nawl. Kan pawng kan kam ah hin innchungkhur khar hna a hnawh khotu Satan rianṭuannak tukforhnak a tam tuk. Cu chungah hin chungkhur khar hi nangmah nih na kan serpi lo le na kan bawmh lo ahcun him hi a fawi lo mi a si. Cucaah cun Bawipa, January thla chung i aa ṭhi-ummi hna, chungkhar a sermi vialte hna chuak lakin Bawipa nangmah nih lamhruai hna. An nun chung daw le rem tein innchungkhur khar thar a ser innchungkhur khar a sermi le Khrihfa innchungkhur khar a dirhtu si ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Cun January thla chungah a chuakmi kan hawi le kan u le kan nau hna zong an um i nihin zong ah hin a cheu cu an chuah thla theng te ah a zarhkhatnak ah na biakinn an phan kho i na hmaika zong ah an dir kan hmuh hna tikah hin Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Na fale an dihlak in na thluachuahnak tling tein an cungah phan ko seh. Nunnak hi a sunglawi tukmi a si. Ngandamnak zong a sunglawi tukmi a si. Hi vawlei cungah hin chansaunak thluachuah hmu hna seh law, nun ṭhat thluachuah hmu hna seh law, khua-awng pem hna seh law, an nun hi midang caah thluachuah si hna seh law, lawmhnak hnangam daihnak in an nun hi lamhruai zungzal ko hna tiah an ca zongah thla kan cam. Maw Bawipa, kan Khrihfabu chungah naite zarh chungah ngaihchiat thihlohnak a tongmi hna zong an um. Pi Sui Ian Mawi zong a ṭa nih a thihtak caah innchungkhur khar ngaihchia ngai in an um. Pu David Biakam zong hringtu a nu nih a thihtak hna caah chungkhur khar ngaihchia lungkuai in an um. Pu Za Thawng zong hringtu a pa nih a thihtak hna caah ngaihchia lungkuai in an um. Maw Bawipa, nang cu zeizong kan ton kip ah a kan bawmtu na si. Hnemhnak vialte i hrampi na si. Cucaah cun nangmah hnemhnak hi an cungah phan seh law nangmah thawngin intuar khawhnak le i lungsak khawhnak le cun thazaang thar lak khawhnak thluachuah tingco cio ko hna seh law ngaihchiatnak an tonmi hi an thlarau thluachuah nganpi tu ah cang in nangmah he kar an hlan khawh chin nakhnga caah si ko seh tiah zaangfah kan in nawl ko. Maw Bawipa, nihin ah na thawngṭha chimtu zong nih a kan chimh bantuk in tukum cu kan zumhnak hi tuahsernak in langhter kum siseh law ti hi Khrihfabu nih kan i hmaithlakmi a si. Kum khat chung kar kan hlan tikah Khrihfabu nih hin nangmah kan in zumhnak ah siseh, na bia kan zumhnak le kan cohlannak ah hin siseh, kan nun hrimhrim in a langhter khomi kan si nakhnga, midang caah dawtnak kan ngeihnak zong hi kan nun in langhter khomi kan si nakhnga, sifak santlai lo ca zongah a nung khomi kan si nakhnga, ni le puan fenh a ngei lomi hna le a hlei in kan ram ah fak tukin harnak a tongmi kan miphun ca zongah hin tukum chungah hin biatak tein kan nun kan samh khawh nakhnga ding caah hin Bawipa kan nun lam kan hruai law thluachuah kan pe hram ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl ko. Kan chuahsemnak kan ram ah hin Bawipa harnak fak tukin kan tonnak hi atu hin kum thum kum li a hong si cang. Bawipa kan Pathian tukum kum thong hnih le kum 20 le kum nga hi cu kan miphun cungah le kan chuahsemnak kan ram cungah hin nangmah dingthlu laireltu na sinak hi lang cang ko seh law kum thong hnih kum 20 le kum nga cu kan miphun le kan ram nih luatnak kan hmuh kum, daihnak kan hmuh kum, remnak kan hmuh kum, dinnak kan hmuh kum ah cang hram ko seh tiah zaangfah kan in nawl. A sual lomi hna thisen luannak chungin Bawipa kan khamh cang ko sawh. Thihnak chungin, tlaihkhihnak chungin, ṭihphannak vialte chung zong in kan khamh cang ko sawh. Tukum chungah hin cun kan ram ah hin daihnak, hnangamnak, lawmhnak um seh law, zalonnak tlung cang ko sawh seh tiah zaangfah kan in nawl ko. miphun le ram caah tiin nun pek in rian a ṭuanmi hna le dothlennak a tuahmi vialte zong nih hin maw Bawipa nangmah lamhruainak nangmah ṭhawnnak thawngin teinak an hmuh kum ah cang ko seh. Cun Kawlram cozah zong nih hin tukum chungah hin Bawipa nangmah na duhnak le nangmah nih siseh ti na duhmi kha an nunnak dihlak nih an cohlan i cuticun ram daihnak le thlennak kum a can khawh nakhnga ding caah an thinlung a thlengtu le nun an nunnak Bawipa ka Pathian nangmah nih a thlengtu hna ah Bawipa ka Pathian rin i phuang ko law ti zong hi an ca thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian hi kan umnak America ram zong ah hin President thar nih hruainak zong a hun lak cang lai tikah hin maw Bawipa kan Pathian nangmah sunparnak cu hi America ram ah hin tling ko seh law cuticun Bawipa hi ram hi vawleicung pumpuluk caah tlangcung i tlakmi khua bantukin ceunak ah Bawipa run hmang hna law cuticun sifak santlai lo hna nih luatnak an hmuhnak hremmi hna nih luatnak an hmuhnak ah hi ram hi run hmang law hi ram ah hin Bawipa na duhnak hi tling ko seh law ti zong in hi ram ca zong ah hin thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian kan Khrihfabu ah siseh kan pawng kan kam ah hin siseh sualpang kan ton sual lo nakhnga thinpang thlalaunak kan ton sual lo nakhnga zong nang cu kan nun a kan control tu si law kan sining pi a kan tlaitu hi nang si ko law ti zong in na sinah thla kan cam fawn. Nihin cu nikhua zong a chia i snow zong a tla i tuzan zong hi a tla rih lai tiah kan theih ning a si. Cucaah kan tlun kan kalnak kip zong ah hin himnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca zongah kan kilveng law zawtfahnak le rai le harnak vialte chung zongin kan khamh hram ko ti zong hi na sinah thla kan cam ko. Nihin ah kan caan hmanmi nihin ni atu tiang lam na kan hruai bantuk hin a tangmi kan caan chung vialte zongah nangmah nih lam kan hruai ko. Nihin ah aa pummi vialte kan dihlak hi nangmah sinin thazaang thar he lawmhnak he tiah inn cio kan ṭin khawh nakhnga na thluachuahnak in kan zuldawl ko tiah na sinah thla kan cam. Hi bia vialte cu a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Bawipa zanriah phawt bawmtu dingah Pastor Lal Cung le Pastor Hrang Hlei ka zaangfahnak in. Atu cu Bawipa zanriah hmannak lei ah kan lut ṭhan hna lai i Baibal relnak le thlacamnak in kan vun hmang hna lai. Baibal kan rel hmasa hna lai. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an roizan ah khan chang kha aa lak i Pathian sinah thla a cam hnu ah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si, keimah philhlonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha aa lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philhlonak caah ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Pakhat te cang 20 le cang riat ka vun rel chap lai. Cucaah ahohmanh nih amah le amah kha a lungthin i dap cikcek sehlaw cu hnuah chang cu ei sehlaw hrai cun ding seh. Hika hin tawite Paul nih Bawipa zanriah an hman lai ding ah hin a chimmi cu ahohmanh amah le mah kha a thinlung i dap cikcek sehlaw cu hnu cun chang kha ei sehlaw mitsurhang ka ding seh ti khin a ti. Kan khua keimah ka far a nung lio ko. A chimmi cu a pong ah a tul te kha an ṭhu i chang kha an ka hauh i a ngan deuhmi kha ka tunu te ka pek i a hang kha hnarchih awk amah kha ka dinter i cu a tangmi kha kei ka ding ve ti. Bawipa zanriah kha zei setset a si ti kha ṭha tein a tuak lo caah a tulte kha a hei cheu boh hna. Rawl bantuk hin a ruah rua. Nihin Bawipa zanriah kan hman lai tikah hin hihi ICBC zanriah a si lo i Laimi phun kan ta zong si lo i Bawipa Jesuh Khrih a kan khamhtu a thi le sa amah nih keimah zanriah a timi hmunkhat ah kan i hrawm lai tikah hin kanmah le kan thinlung ṭha tein i dap hna usih law Bawipa nih a kan dawtnak, Bawipa nih a kan tlanhnak, Bawipa kan ca a tuar innak vialte kha kan thinlung dihlak in ruat ṭhan i Bawipa dawtnak a tuarnak ruat bu tein kan nunnak dihlak tein ei cio dingah ka vun in sawm hna. Thla kan cam lai. Kan Pathian atu caan tawite chungah hin na fapa nih ka zanriah tiah a ti hna i zultu a pekmi hna atu ah hin Paul nih kan pek chinmi hna tiah a kan cawnpiakmi kei na sal nih hi na mi na fa hna ka pek ṭhan hna lai. Kan Pathian a petu taktak nangmah hung si law, changreu a kan phawtu taktak zong nangmah hung si law, mitsur hang a kan phawtu taktak zong nangmah rak si law, a ding eitu kan dihlak na dawtnak na vel na zangfahnak misual kan ca i na intuarnak ruat bu tein a hmangmi kan si khawh nakhnga kan lakah Thiang Thlarau in khua run sa law lam kan hruai ko sawh tiah Khamhtu Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Khrihfa upa kha zaangfahnak tein a hmai ah phawt ding ka vun sawm hna. Hi Bawipa zanriah hi ICBC ta a si lo i Chinmi ta a si lo i Bawi Jesuh Khrih zanriah a si caah nihin ka a rak i pummi hmundang ka dang bu dang zong in nan si zongah Bawi Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu si tiah a cohlangmi paohpaoh hmunkhat ah ei ṭi dingin hmang ṭi dingin kan sawm hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an roi zan ah khan chang kha a lak i a cheu i hihi ka pum a si. Nanmah caah ka khuaimi si. I lak u law ei u tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in hrai zong kha a lak i hi hrai hi ka thi ka thletmi mi tampi caah a si. Biakamnak thar ka fehternak si. I lak u law ding u tiah a kan ti. Upate nih nan sinah an rak ken lai i kan tin cio dih tikah hmunkhat te ah pumpak thlacamnak he kan hmangṭi te hna lai. A hmunmi lungbawi Jesuh, nangmah chungah ka thup tuah. Veichun caan ah nak chungin ti le thi a luang kei ca ka sualnak kha a ṭawl cang. Keimah thiannak ah hi bang ka kut rian ka ṭuannak nih Pathian phung a tling kho lo. Ngol loin ka zuamnak nih ka mitthli tla hmanh sehlaw ka sualnak an thian kho lo. Nangmah lawng keimah kham kho. Kut in zeihmanh ka put lo. Na vailam kha ka tlaih ko. Puan loin nangmah sinah ka ra i na ka pek ko. Keimah fih awk ka si caah nangmah thi in ka ṭawl tuah. Ka thawchuah a dongh tikah ka mit a chin ka ti caah vancung ah ka hung zuang i nang kan mu biaceihnak ah a. Hrai le changreu tin ding a si nain hrelh sualmi kan um maw kan um ahcun kan kut vun thliar hna usilaw upa te nih an kan phawt ṭhan te lai. Kan um rua lo. Atu ah hin hika ah kan nih vialte hmunkhat ah Bawipa zanriah kan hmang ṭi hna lai i hi bantuk tein atu pum dih in pastor pali le Khrihfa upa pariat nih kan Khrihfabu chung i dam lo ruangah biakinn a phan kho lomi pariat sinah kal in Bawipa zanriah va pek ding kan si ve. Cuca zong te ahcun thla kan cam lai. Atu cu kan dihlak pumpak thlacamnak he hmunkhat te ah chang i hrawm hna u sih. Kan Pathian nang cu dawtnak Pathian na si i cu dawtnak Pathian na sinak cu vawlei mi hna sualpalnak le tlinlonak in a khatmi sinah na pum in na ra i Cun na pum cu misual hna kan caah na khuai i, Hihi ka pum a si, nanmah caah ka khuaimi a si. I lak u law keimah philhlonak ka hmang u tiah na kan ti bantukin nangmah aan zumtu na mi na fa hna nih nangmah pum ai ah changreu hmunkhat te ah kan hmangṭi hna. A hmangmi pakhat cio kan nun ah a thar in thluachuahnak kan pe law kan Pathian na kan dawtnak hi a zungzal tein kan nun chung vialte ah a kan ruahter i midang cung zongah dawtnak a ngei ṭhan khomi kan si khawh nakhnga kan hmang cio hram ko sawh. Hi changreu hmunkhat te ah ai hrawmmi kan dihlak cungah nangmah thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu zong hmunkhat te ah pumpak thlacamnak he misurhang hmangṭi hna u sih. Kan Pathian, vawlei cu sual ṭhawnnak nih a ukmi a si. Cu sual ṭhawnnak chungah na fale vialte hi sual palhnak he a thurhnawmmi kan si. Kan tlamtlin lonak, kan sual palhnak hi vawlei thilri nih a thianh kho lo caah nangmah fapa thengte thisen na luanter i cu na fapa thisen thawng in thiamcoter kan si. Na fa ah na kan canter, na cungah kan i lawm. Hi na fapa thisen ai ah misurhang a ding i ai hrawmmi vialte kan dihlak cungah na thluachuahnak a thar in tlung sehlaw na kan dawtnak na thisen ruat bu tein nitin kan nun a hmangmi kan si khawh nakhnga dawtnak thisen ngaihthiamtu thisen a si bantukin midang a ngaihthiam khotu nun in a nungmi kan si khawh nakhnga zong hi na fapa thisen ai ah misurhang kan i hrawmmi hi pakhat cio kan caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Atu zongah hin miharsa caah Bawipa kanmah le kan si khawh tawk kan sian tawk te kan peknak caan a si lai. Hi kan pekmi hi a tlu a rilmi hna, a harsami hna, a ngaih a chiami hna, a thilritmi hna, a mitthli a tlami hna, a tlumi hna an dihlak caah santlaimi chawlva ah thluachuahnak kan pekpiak law a petu pumpak pakhat cio an cung zongah a thar in nangmah thluachuah phan hram ko seh tiah hi bia vialte na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu cu hla 285 kan sa hna lai. Mi rawl vialte cu an ṭuan caan kha a cu cang. Tlang cung i le nelrawn i zong an zate in an min cang. Maw kan Bawipa kan in nawl ko fa cang zun tu run thla hna. A caan kha a luan dih hlan ah rian rang in run thla tuah hna. Zing a siseh, chun a siseh, ni a tlak dengmang zongah Bawipa hmun kip le ram kip zongah rawl ṭuantu kha fial hna. Maw kan Bawipa kan in nawl ko fa cang zun tu run thla hna. Mah caan kha a luan dih hlan ah rian rang i run thla tuah hna. Maw nang Bawipa nih a thlahmi phung pa sui facang phal cu na nunnak ni la liam tikah lawmhnak he na dih cang lai. Maw kan Bawipa kan in nawl ko fa cang zun tu run thla hna. A caan kha a luan dih hlan ah rian rang in run thla tuah hna. Nihin Pathian kan thangṭhatnak hi vial hin kan donghter lai. Bawipa ṭha, amah kan thangṭhatnak caan chungah harnak lungretheihnak zeihmanh vawlei nih a chuahpimi um lo tein tlamtling tein lawm tein nuam tein amah a kan thangṭhatter khawh caah kan Pathian cungah lawmnak bia kan chim ṭhan. Nihin Bawipa tlang thiang a phanmi nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaizarh lei zongah dam le lawm tein kan um ahcun hika ah phan ṭhan in amah thangṭhat ṭhan dingin kan in sawm hna. Zarkhat chung kan nun Bawipa nih lam kan hruai hram seh. A dong lomi a thluachuahnak he kan umpi seh law himbawm tein kan chia hram ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak in kan caan kan dongter lai. A kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai thluachuahnak vialte cu nihin ah Bawipa thangṭhatnak hmun ah ra i A bia le hla hmunkhat te ai hrawm i a kehram ah thla a cam ṭimi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh.